Ekkán emarjensi hóbor, aziya ratiya Amerikaye Iranor mazé abar bodda uggúa hámla gorí diyé goi. Beci óite beci bodda uggúa hámla goijjé. E ceasefire ibá óiye lóti eto boro hámla Amerikaye honótte no goré bóle. Ceasefire ói baade ettór uggúa bodda hámla aziya ratiya goijjé de. Toi Amerikar CENTCOM ziyán asé, yíane hoódde, añára hoódde Iranor mazé 80 foijjonto targetor mazé hit goijjí. Toi eçé hoódde Iranor air defense system ókkol asé, Iranor drone site ókkol asé, Iranor missile site ókkol asé, yá baade Iranor zibá Qeshm Island bóli hoór, íba mazé yó, Sirik elaka mazé yó, toi baade Hormuzor dháke yó, añára hoódde agagura attack goijjí goi. Añára hoódde Iranor endilla main main ziín zaga asé, íinor mazé hoódde direct hit goijjí. Endilla hoóre ziyán Amerikar CENTCOM asé, yíanottú ekkán boyan aiccé. Aró Amerikaye hoódde, añára hoódde attack ibá goijjí de, kiyólla bóli hoilé, Iranor hoódde añára ibá respond goijjí de, ibá bodola loiyí de. Toi ehón mamala ki óiye de soóya. Strait of Hormuzottún Saudi Arabia, UAE, Qatar, e dec tiníyanor telor ship hodún, telor tanker hodún Strait of Hormuzottún aiyér. Toi Iran hoódde añára zentún zaidde hoói, zentún añára monitor gorí, entún be zai faribá de tuáñra. Yá baade zodi tuáñra oinno mikkáttún zaibálla zodi kucíc goijjó hoilé, añára tuáñrare mari dé felaiyum. Endilla hoiyóre Irane yar age yó boóut bar warning diyé. Toi goto hailla yó ze ektór mazé ship ín Strait of Hormuzottún guzorer, e thaimor mazé Irane abar ship ínore warning diyé. Toi Saudi Arab, UAE, Qatar e tiní decór ship íne Iranor warning tuaninore no maniyóre, eçé Strait of Hormuzor mazé ehón diyan side gorí felaiyé. Ekkán óilde Iranor e side, arekkán óilde Omanor e side. Toi ship íne Omanor e side báiyore aiyér goi. Iran hoódde ki, tuáñra entu kiyólla zor, añára zentún zaito hoóir, entu be tuáñra zaiba de. Añárar hotá, añárar warning no maniyóre, entu kiyólla zor. En hoiyóre Irane e ship tiníyanor uore missile loiyóre attack gorí diyé. Toi yá baade Saudi Arab, UAE, Qatar e dec tiníyane Amerikare foddo zaitaré, Irane añárar uore attack goijjé, tui zeéne faros éne Iranor mazé uggúa attack gorí de. Endilla hoiyóre ítara Donald Trumpottún foddo zaitaré. Toi Amerikaye aziya ratiya Iranor mazé beci óite beci bodda uggúa hámla gorí diyé goi. Toi aró Amerikaye hoódde ki, hoódde añára ibá bodola loiyí de, Irane ze ship ínore Strait of Hormuzor mazé attack goijjé, ínor hoódde ibá bodola. Endilla hoiyóre aró Amerikattún ekkán statement diyé, CENTCOM ziyán asé yíanottú. Toi Amerikaye Iranor mazé endilla bodda uggúa hámla gorí baade Irane ki sai táibo? Toi Irane sai táke de endilla to Iran no. Toi Irane ki goijjé, Amerikar zedún niki military site ókkol asé, zen niki Kuwaitot, Bahrainot, endilla endilla zedún elakar Amerikar military site ókkol asé, ín beggínor mazé Irane ehón ehón respond gorí felaiyé, ehón ehón attack gorí diyé. Toi Iranor IRGC zibá asé, íbattún hoiyé de, hoódde añára hoódde Amerikar 85 foijjonto targetore, military base ókkolore target goijjí. Eçé hoódde direct añárar missile ókkol zaiyóre hit goijjé goi. Toi Irane yó beci óite beci bodda uggúa respond goijjé, Amerikaye zibá Iranor mazé attack goijjé, íbar respondor mazé. Mani ehón Middle Eastor mazé abar oin baade kessú dahá no zar. Toi aró Iranottún hoiyé de, hoódde Amerikaye añárar uore ze uggúa attack goijjé, íbar mazé ze honó location, ze honó dece provide goijjé de óile, ze honó dece Amerikare zodi modot goijjé de óile, añára fottikkán decóre, fottikkán locationore añára hoódde attack goríyum, añára hoódde target goríyum. Endilla hoiyóre Irane warning de felaiyé arekkán. Toi mutamuti ehón ze uggúa agreement óil, ze uggúa MOU sign óil, íba completely báñgi. Toi Iranor zibá parliament speaker Ghalibaf hoiyóre asé, íbattún ekkán boyan aiccé de, íbaye hoiyé de, hoódde Amerikaye añára ze uggúa MOU sign goijjílam, uggúa agreement goijjílam, íbare hoódde completely báñgi felaiyé, ar honó hoódde agreement no óibo, en hoiyóre Iranor zibá parliament speaker Ghalibaf hoiyóre asé, íbattún ekkán boyan aiccé. Toi untún Donald Trump e hoódde Irane ceasefire or hoódde violation gorí felaiyé, añára hoódde ar Iran loiyóre ceasefire goittó no sai. Ítara hoódde liar, ítara hoódde misá hotá hoó sob somoi, añára hoódde ítarar loi mani ceasefire goittó no sai. En hoiyóre Donald Trump e hoór. Toi mutamuti hoódde sailé abar back to zero mazé aigiyé ekkuare. Iranore Amerikaye de asé aziya beci zobordos hámla goijjé, 80 foijjonto zagar mazé hámla goijjé buli hoiyé. Toi Iraniye deri no goré, Iraniye de asé 85 zagar mazé Amerikar gáñṭir mazé hámla goijjé. Hon hon decór mazé hámla goijjé de, Iranore yó hoçé hoçé hámla goijjé de, inor babote añí onoráre daháiyum, incállah, céc foijjonto buzái hoiyum. Toi onorár hañsé ekká request gorom de, mor murubbi ókkole ki sai fariban share gorí diba. Toi báiyain, onorá céc foijjonto sáte tákon. Toi mor báiyain, onorá zano, Iranor mazé de asé, cónibar lóti Ayatollah Ali Khamenei sáfor jonaza forer. Eén thaimor mazé Donald Trump e nize bade uçíyoré hoiyé dé, añára dase Iranoré rahám gorí, ek sáfta foijjonto Ali Khamenei sáfore zetín zonaza no de, héte din fán Iranoré honó action no loiyum. Héen hoiyé. Héen hoi baade aziya dase Iranoré eilla hámla goijjé dé. 80 zagar mazé hámla goijjé ton sai saiyóre, fottí tonor mazé. Te aró hámla goijjé dé hoçé hoçé óile Bondar Abbas, Siris, Kishem Dip, baade dase eilla Bondar Abbasor mazé 10cán zagar mazé gáñtir mazé hámla goijjé bóle. Toi Siris hoó de yíanor mazé dase anctowán zagat, baade dase Kishem Dipor mazé 15wán zagat, ziín telor zaga ókkol asé inot. Ar dase IRGC-r héilla mizailor harhánat, dronor harhánat, héilla dase telor fektorit, héilla sai sai bóle hámla goijjé buli hoór. Toi hámla goijjé dé eçé, ziyán Bondar Abbas asé, héçe dase kessú manúic deñra óiye, gáil óiye, moijjé dé yían Iranor torfóttu no hoó. Toi dase bicí luksán óiye buli hoór Iranottú yó, pelen loi titti titti zai zaiyóre hámla goijjé dé buli. Kiyólla, ítara dase mouka eri no de, onorá yar agottú yó deikkó, Gazar mazé zeéñtte Id sole, héeñtte zai zobordos hámla goré. Zeéñtte Iranor mazé héilla honókkan dhoóñr dhormiyo babote haz goré, héilla thaimor mazé ítara hámla goré. Kiyólla, musolmanor honókkan boro din aiccé, musolman beggún decór oinno laine fokas no gorí dase, laráir laine fokas no gorí dase, dhormor laine zaiyóre, femili loiyóre, ki goré, sówab goríbolla dase, kessú ebadot ogaira goré, héilla thaimot goré dé. Toi yá yó dase Ali Khamenei sáfore loi Irani koum beggún bestot, ar dase oinno decór manúic ó bicí aiccé. Héilla thaimor mazé dase Amerikar nevir torfóttu ar dase gáñthi ókkol asé dé Arob dolar, híntu zaiyóre bicí zobordos hámla gorí diyé. Tará obizuk dahá dé honnán hoilé, mongolbar din raitta Irane dase Omanor doriyattú zadde éçe aññí agor hóborot hoiyí, tinnán telor cíp dase zargói. Héçe dase Irane hoói diyé dé, habor sonna goijjé dé héçe yó. Aññí zintú rasta dahái diyum IRGC torfóttu, Strait of Hormuzor doriya yían bái zai faribó dé. Oinno mikkáttú zodi sur gorí zadde ói tákile, añár hámlar dronor cíkar óibo. Toi itará goddari gorí Amerikar hotá dóri dase, Iurópor diyan tinan cíp dase hé bóli Omanor doriyar hañsá bái zargói. Éçe dase din dhákottú, ek dhákottú Iran, ek dhákottú Oman, mazottú éilla bodhar foijjé uwá. Toi o sáide zadde yíanolla Irane hoódde ki añárar kanun, añárar dase hotár bára ze solibó te cíkar óibo. Héngori dase héilla thaimor mazé hámla goijjé uwá. Iranottú yián búl óiye, Iranottú no gorón accíl. Kiyólla taráttu de ettón ekkán Ali Khamenei sáf loiyóre besto. Aziya dase Ali Khamenei sáfore loi Irak foóñiccói. Eén thaimor mazé taráttu ham yián no gorón accíl, uitará mouka faiyé uwá. Faiyé mottor zobordos hámla goijjé. Toi aññí onoráre Irane hoçé hoçé hámla goijjé dé yiáno hoói. Irane dase Bahrainor 55 lombor ziyán dase Amerikar nevir hedkuatar asé, eçé hámla goijjé. Ar dase Kuwaitot bade Al Selim buli hoiyóre din Kuwaitor gáñthi ókkol asé, héilla dase aró bicí gáñthi ókkol oinno mikká naine uzu 85yán gáñthir mazé óitte nevit óitte héilla saiyóre hámla goijjé bóle Irane. Fottí ekkán target filaf óiye hoódde. Zeén maijjé héen foijjé hoódde. Héilla Irane hámla goijjé. Mizail loi óitte dron loi. Irane yó der no goré, taráttu ohoman ó aigiyói Ali Khamenei sáfor dohón loiyóre dekíyóre, íbaré dekíyóre ocánti aigiyói. Toi dase ehón Iran Amerikar larái yián dase nifaibó de éilla sombabona dahá no zar. Yiántu dase duniyar telor bazar óitte háiddor bazar homi accíl, abaró ór mikká uçí giyói. Toi onorálla buli hóbor gainnom notun update. Toi larái to moóntu aró hóraf óibo de dahá zar. Toi onorálla hóbor ódode banai aním incállah.